rozhodnite špeciálne posledný vodou, ktorý Cindybar, tu maskové Kristianové, startuje Nikola Stenko a Zvoňa Banát, tu maskové Kolenika. A start má povolený. Vypravené posledné Kamil Kavčák, Zenochár a Janko Kolinka. Počkaj! Sama ma zapálky! Tam tu neleży. Sama! Widział sam! Perwin! Ty si ducha. Idziemy na stół teraz. Tutaj pekne. No. No to nie wysoko spadnie. Boże, Gaja. Ja nie masz. Nie żyję. No idziesz? Dobra. Możesz iść. Dzięki. Masz rację. No tu to si sadniemy, Adam, nie? Nie, musimy stać. Ty będziesz stać, ja będę O, stać. ten biały, wow. Proszę, ja si sam. Dívajte na to biele. No ale ideš, to sa jak kovboj. Pozri, jak krásne. Jako komboj teraz. Čas 90,90, bezstretný bodov. Takže ďalší boj do rozkrvovania Nikola Stenko a Zvoňa Banát. Startuje Kamil Kavčák, Zenochár a